Iha loron 24 fulan Maiu kada tinan, padre sira husi Salesianu Dom Bosco SDB hamutuk ho sarani sira iha munisípiu Baucau selebra misa ba Na'in Feto Auxiliadora ne'ebé sai mestra ba kongregasaun SDB. Bainhira remata misa, Padre David Sávio SDB ba STL iha Santuáriu Fatumaca Tersa ne'e hateten, misa ba Na'in Feto Maria Auxiliadora ne'e akontese tinan-tinan iha loron 24 fulan Maiu, iha selebrasaun ne'e partisipa másimu mós husi sarani sira. Misa Na'in Feto Maria Auxiliadora ninian, ida-ne'e akontese tinan-tinan, dia 24 de maio. Iha selebrasaun ida-ne'e, sarani sira hotu iha Timor tomak, baibain mai iha santuáriu Maria Auxiliadora Fatumaca atu bele selebra hamutuk. Husi selebrasaun ida-ne'e, hanoin maka ita família ita devosaun ba Na'in Feto. Na'in Feto ne'ebé Na'i Jesus Kristu rasik nia husik hela iha krús leten, husik hela mai ita, atu ita sira-nia, iha ita-nia moris, iha ita-nia família, iha ita-nia leet. Nu'udar inan ida ne'ebé nafatin akompaña ita, nafatin tulun ita. Inan ida ne'ebé preokupa nafatin ita, atu nune'e ita la'o hamutuk ho ita ba to'o Jesus. Iha fatin hanesan, Padre Gercio Amaral SDB hatutan, iha loron 24 fulan Maiu kada tinan, família Salesianu Dom Bosco sempre selebra misa ba Na'in Feto Auxiliadora, ne'e la'ós foin selebra primeira vez. La'ós foin mak halo, maibé ida-ne'e tinan-tinan nu'udar tradisaun Salesianu nian, ou Dom Bosco nian, ne'ebé Maria nu'udar mestra ne'ebé Dom Bosco ninia mestra, ne'ebé hanorin Dom Bosco kona-ba atu oinsá atu hadomi joven sira. Entaun ida-ne'e halo sai ona nu'udar tradisaun Salesianu ninia fatin iha mundu tomak, iha fatin hotu-hotu. Tinan-tinan dia 24 de maio ne'e sai nu'udar loron ne'ebé ba Maria ida-ne'e. Padre hatutan, selebrasaun misa ne'e hodi atu agradese ba Inan Maria Auxiliadora ba domin no grasa ne'ebé akompaña ona Salesianu Dom Bosco iha mundu. Husi munisípiu Baucau, Emerenciana Pinto, STL News.